Guma aho nyene. Aho uriko. Kudidera. None uza kuntera mu murima? Ari nitwumve. None uza kuntera mu murima? Uyereka mpamagara umuntu akumfasha. Mbemwe mwarabonye yuko kirabujijwe kunya mu murima w'umuntu. Ndabona nayo nyirekere. None ibi ni biki? Ibi ni biki niko ndabona? Hari ibyo nabitse. We kadugu, we kadugu. Yego. Ingumfashe, ingumfashe. Ni ibiki gasha? Uyu mugabo ndamufashe ariko arantera mu murima. Wa mugabo. Wa mugabo. Arambeshye. Aho niho bitu. Nukuri ntabyo nagize. Bitu. Ntabyo nagize. Arambeshye. Urakituma igipaho wakimena bangawe. Oya nawe. Umuntu w'umugabo ungana nk'uko. Ibyapa biriho Yewe, byerekana yuko kizira kwituma mu gahinga. Iyo tukujyanye ku cyapa. Oya ni munde. Ngo tukwereke. Oya ni munde. Nyaruka. Nimumbabarire basi. Ingo tukwereke. Ingo. Soma aha. Soma aha. None ibyo ntabyo nzi, ibyo ntabyo nzi. Handitse yuko kizira kwituma ngaha. None nahitumye. Soma. Je ntawe niyo. Reka duhamagare ababijejwe bagutware kugufunga kuko uri igitabanga. Jewe nta igitabanga n'ibintu ngo biti bizimu nyimba ari bizimu ntabyo nzi. Jewe rero nakubwiye ngibi byanditse. Reka ndagusomere neza. None ko ntize gusoma. Reka ndagusomere. Hano iwacu igashikana kirazira kwituma mu gahinga. Nabyo ubonye. Je ko ntitumye na nene. Tumwe turabe. Je Uvuze ngo iki? sinitumye na nene. Uvuze ngo iki? Reka tukajane. Reka tukajane. Reka tukajane. Tukajane.